lian 6, a neu 26 pan 34. Ginna le lunghimawhna. Vanah a leng vasate ngaihsun dih un. Amaute in khai tuh lo, an zong la lo, sal sungah zong khol lo napi-in, vantungah a um na Pa un tuate a nek ding uh tasamsak lo hi. Tua vasate sangin note manphazaw tham pek hi lo na hi uh hiam? Na lunghimawh man un kua in na khan uh kum bangzah sotto thei na hi uh hiam? Bang hangin puansilh ding lunghimawh na hi uh hiam? Gamlaka um pakte a nuntakzia ngaihsun dih un. Amaute in amau adingin na lah sem lo, khau zong khek lo napi-in, a hau mahmah Solomon nangawn a hoih penin a kizep ciangin zong hih pakte banzo nai lo lai hi. Tua ahih ciangin tuni-in hingin a zing ciang mahin meikhukah a kikhul tumlel hih gamlak lopate Pasian in puansilh guan ahih leh note hong limgot zaw ding ahih manin na upna uh a neu mahmah ahi hi. Tua ahih manin bang ne dinga, bang dawn dinga, bang silh ding i hi hiam, ci-in lunghimawh lo kei un. Gentile mite in lunghimawh penin a neihte uh hih bangte ahi hi. Hih nate khempeuh na kisap lamtak uh vantungah a um na Pa un a thei hi. Thudang khempeuh sangin Pasian ukna le ama deihna na zuih theih nading uh thupi ngaihsut masa zaw un. Tua hileh hih na kisapna dangte khempeuh uh zong hong pia thuah veve ding hi. Tua ahih manin zingciang hun a ding malungkham masa kei un. Zingciang thu ding ama thu in omsak lel un. Tuni thu pen tuni thu mah tawh beisak unla, lungkham ding behlap se kei un.